khainai ba raja no support khaiya, other party no support khainai borok. Tabuk je ADC election ni pore o, ADC o Tipra Motha phaimani yagulo tini montri sobha wngkha. Montri sobha ni je CM, EM, PWD ni member, education member aborokno naisigwi tabuk bubagrano jara support khai phainai kwtal kubuni party no de, jemon suppose Congress, CPM, Patal Kanya Jamatia ni dol, o kubuni nangnungya dol, IPFT ni dol, o borokno Debbarma, Jamatia, Reang, Tripura divided borokno khainai. Borokno, aboni bagwi Animesh no hamya, omok no hamya, somok no hamya. Animesh bo matter o Animesh hamya wngkha ba? Explain khai di. Bo ekmatro Patal Kanya Jamatia no simi se reaction rio. Aboni bagwi ki Tiprasa dopha hamya wng thangkha? Animesh Debbarma je 2006 rogo, 2006 ni kwcharo bo MLA tongphuru. Bo Bidhan Sabha Adhibeshon o jebabe wansarokno kok sao, headline no mamang se phaio bini kok. Tini bono se hamya, Patal Kanya se kaham. O Tiprasa o BJP rok thani rang chawi Tiprasa rokno phalnai borok. Tini dino jodi no bo o Lok Sabha election o omo hai khe vote bagriya hinkhe kisa songkhok borokno vote participate khainani mana khlaiwi, vote no amtwi hai boycott khaiya hinkhe bo kisa Tiprasa ongsoni borokno. Tini chini bubagra ni bibi Pragya bo Lok Sabha ni MP wngkha mo. Karon hinkhe chwng nugo, o Reboti Tripura bai Pragya ni vote percentage o difference kwrwi bising. Jodi no bo BJP ni thani rang chawi, Patal Kanya BJP ni thani rang chawi, jodi no omo hai kam khaiya hinkhe tini Pragya, Rajkumari Pragya bo sogwi kamo Lok Sabha ni MP wngkha mo. Taisa wngkha Patal Kanya khai chini Tiprajwk ya da hinwi proshno khai mano o borok. Phiya ba Patal Kanya Tiprajwk no. Bo Tiprajwk hinkha dei le bo tamni BJP ni thani rang cha chawi bo wngkoi tong ba? Raja no long live hino, raja ni photo twi raja misil khaio. Phiya ba raja ni birude buto basa ba bo? Bo hai batpar to tong ba, bo kunu din Tiprasa ni kaham khlai maya. Khai khe kebo Tiprasa ni kaham khai maya. Chwng kunu somoi chini ostito no asawi maliya. Tini ADC vote o pass wngwi Tipra Motha ADC no rule khaimani pore o chwng chini ostito no chwng asa khai mano. Bui hin mano Purno Jamatia wngkha CM wngmani dukho. Ang je Patal Kanya hai borok, CPM ni hai borok phaiwi se borok se oro omo hai khai tongo jamela.